Praise the Lord, Hallelujah. Kazan takok te bukuk chong norokno haino hailam sabo alam bangni kok YouTube channel. Kazani putu khlainarok jong tini nailainai mathai sema kothuma kahamni berem kaibani batang chi thamno phaidi hinga aro tamhani siya tong sung nailaina. Norok Khe Swngcharni Som phiaba som paibya angei thangkhe obono public finani tei lama koroi obo mungsa samungo fano jugya abni bagui khibiui jago hake borok bo kadului thango. Amen. Anga khajane puto khlainrok singorok khnaimangka subrai jisu bini sagirokno oro tamhani samani norok khe swngcharni som hne sawi tongmani singorok khnaimanka tamni bagui subrai jisu bo bini sagirokno norok khe swngcharni som hun ba osomo tamu gun tong jeng abnono dine sukroboi salainai anga khajan takuk te buksong jeng puilano som bahake sanamjak abono jeng saiman laina jeng jodono saimano somongkha tüibomni tui hayake ba samudroni tüino hakungo tubui rungi tonman yagulo tamo bo satungni phabbai tamo aro som khawi torogo phia aro a som khamono jeng saimia tangui aro tam humba habai akobai bebagno dalukjak a somno jeng sawi manja abono tamo khlaigra hanga je som sanamnai rok borok tamo borok telangui kabang proses senamo bono suddho khayo bono refine khlaimani yagulo se tamo jeng hati o manthogo hatini ke jeng tamo jini nukhungo tubu abahani subrai jisu sanani naimang khe jengbo jora kaise tamo o swngcharni tomung hamebai jengbo kubului tongmani somsok baga jeng kuplung tongi tongmani jeng kono samungo jugya borok ngui tongmani tamo khlaika subrai jisu bini thui katharbai jengno refine khlaika jengno suddho khlai rekabo abni yagolase jeng tabu bini sajak sajala ngai mano jeng kabang somsok ba kuplung tongi tongmani phia bini khairokma bai bini thui katharbai jengno tamo khaika kathar khlai rekha abun bagino jeng ongkha suddho khlaijak jeng ongkha kathar khlai rejak abun bagi bo jengno saw norok khe swngcharni som hne som muino kothok khlaio bahai ke engke naidi jeng jesik songna korong phanangthung amuyo tomungno som rejagi hangke amui tamo ekdom thogya bono jeng sawi manya abun bagino tamo omui thongnani hingga tamo nangkukmangkha som nang amui jesik mukhaitang kabangma haika mosla pandai tongni amui tamo bo thogya tei abono chawi manya phia bono thongnani lama kaisa abongkha som a somno amuino kothok khlaio abahaino sobrai jisu sana naimani hingke sini langmawabo kabangma borok tongo jengjalo klaijak dukhu kosto bial birmano klaijak khaksangma manya abahe borokno thani thangui jeng kaitoni busa jeng kaitoni sajak sajala hanjaknai rok borokni thani thangai jeng borokno khaksangma manya khaksangma ranani tek tongjakno aboni fioknani bialo klaijano jeng subanani abhai no chini khlaire tamni osom omuyo rowoi thokma hai jeng boni langmo thangui jeng bo kothok khlaine nango jeng bono khaksangma rana nango tamni nga subrai jisuni musungmani abono tei chini khlai thaibo abono som sak sak no skamau bahai ke hanga naidi jefro jeng musongo ajora tam khaiseng osomno muyoriru phia muyo khiklaimani yagalo bo srapsani foreno hayake bo srapsani yagalo no bo tamo kamabi payo jeng tai bono mokol bai nuikya jeng saibu manya je oro som rojak de na rojagya jeng saimana ga tamo amuino nawi sawi na khen ka simise jeng saimana je omuyo som rojak som bonaya je borok bono nukthung phia omui thorunale somsi phia bini kok tamo mui thogangke osomni kok khursa jagya jeng salayo mui han thoke mui han belain thoka hanjago jeng je kono mui songka hangangke a mui ni kok se sajak phia a som ni kok khursa jagya abahaino tini langmubo subrai jisu tamu tungjak jeng kabama samung khaima rok jeng subama rok abahai rok jeng buino phunungnani nangya a som hai jeng bising tui samung kaham khlaiman kangke abo se belaino hamkobo ane obo bo sana naimani abon bagino jengno sawu norok
Khe Swngcharni Som. Tamni hingga jeng bisingti samung khaimaro khorok sa nuknai tongo abongkha kaplai sa APHA KAITOR som jottoni nukhun tongo swngcharni jesa gwnang wngthang bini thanibo som tongo kwrwi bigra bini thanibo som tongo sombo kwrwi gwnang hwnwi basiya bo jottoni nukhun tongo ang samaka haisi जोंनो सुब्रा जिसु सम होनोंके जोंबो अ सम हायनो उंनानि नांनाय बाहायके हंके जों केबनो केबो बो गोनां बो गोरै हनै जों बासिलायावै जत्त बायनो मिलवै खाबाक्सा खा थानसाके जों तंनानि नांनाय तामनि हंके जों ओंखा स्वंचारनि सम केबनो निनि आनि हिन्या कारै जों जत्त बायनो पालबाक्साके थानसा के तंनानि नांनाय समनि कालार ओंखा तामो Kufur hingga sengtamo wansugiman kufur hingga abongka gothar som kufur haino chini langwo जों bukhano kufur khlainani nangnai chini khao hamia sitra tonyawoi o kosomno tonyawoi जों abono kibui जों kufur nangni nangnai tamni hingga sobrajisu जोंनो bini thoi gothar bai susawo kufur khlaima haino जों chini khano kufur khlainani nangnai chini langmo जों खरकसातै खरकसानो नासलायावै खरकसातै खरकसाबाय वालायावै खरकसातै खरकसानो सेजालायावै ओ सम कुफुरंमाहाय जिनि तमसांगो कुफुर खालायनो नांनाय तामनिके जों मार बिसाबो नायखिनोगो नरक सम नांजागंदि नरक कसांखे तंलायदि हिंसाव ओ सम कुफुरंमाहाय जों जतोबाने खाफुरै तंनानै नांनाय ते जों कसांखे तंनानै नांनाय तामनिके सोब्राजिसु आबुन बागैनो जोंनो नरक ओंखा स्वंचारनि सम होनो बायथा कक ओंखा समनि रांमारि बेलायनो किसा हायकाबा सम हातियो पायन थांगा बेलायनो दाम कम फिया आ सम नो खुङो करिखे नो खुंचलिया जों नायनायखे नो गोबां मा मै गोथोंरक बेलायनो मरक फिया सम के जतनि साइ डला हायके ब तामो जतनि साइ दाम कम जोंबो आ सम हाय Enggui mano nono nini kami ni boro nono kuno respect relia nono nini nok sanok ari nono samung nang lia nono panda sobo nono invite klelia tamni ken nang engka swngcharni som a som dam rezage haino nang bo rezage enggui mano haifano nang kha thainani kogya tamni hinke som gori hinke nukhungcholia tei khoroksa nono yakariya tongo nini दुखु कष्ट बियाल बिरमान फुरुबो निनि याक नरमै खरकसा तंनाय तंगो आवंखा मथांनायसे सुब्राय जिसु हालेलुया बनता याकार फ्लाइगलाक बसाक बायथां साइ तंगो नों मुंसा किरिना नांया जों आबाहेरावनो जों तामो बखाबायनो निया जों असंसानो किरिना निया तामनि हिंके बो जोंनो खिबिया जों सावि मानो जिसे अबेसाबो जों नायखिनोबो आरो तामहनि बसाबा ता किरिदि आं नों बाय तंगो बखा ता बायदि तामनि हिनबा आं निनि काइतर आं ननो फानदनाय आं ननो चुबानाय आं ननो आनि कप्ला याग्रा याग बायखे रमै तनाय हिनसाव आबन बागैना खाजानता कोक्ताय बुकसं जों खरकसातै खरकसा बाय नरजागे तंगो जों खा थायनि कग्या आबन बागैना बसंना सावो नरक खे स्वंचारनि सम जों आ सम हायनो मा ओंथाय खाखायो खाजनि फुटु ख्लायनो रक नरक दिनि अ समनि रोंथावमानो बुजियै मान खाना हनै तै जोंबो दिनि छिम अ सम हायनो उंनानि नांनाय आचक जर नरक अ भिडिअ न नाय तंग बागै नरक पाइफ्लाय हामबाय नरक न तै नरक नि नखुनो काइतर तेबो हामरि कुफलम ख्लाय तंथों दिनि बागै आसुकनो तै काइतर लबजाकथों आमेन